Mobile hingke Rubina no 3 bar account ti bo kwbangma bono danai bangkha hingke o sigla rok bo phairo phaikya aing khwai side ni hingke tini hingkang mo tei kaisa sokpai pika tabo oro ruphainai rok hingkangke ke singom tabo kholok lagine mokha Rubina ni banta ke Rubina no obostha bo mahai abo ulo salaisin singom bo norong biskang pula kholok hinor sap kholok nai Kisah panung thung 5 step phung 10 step phung thung je hamjag ruphaimon heda hingke abo joton biskangon lek halainai boni afar klang cinta bin bagi tuman ba lokair sidi sungomo lek habai paine bisung khanar no sai khnar chin dola hingke bo total borong yak je khangnai rong yago angki kisi afari khabo bai chi bai ritui borong yafari klang chiteng karon tang hingke musuk ruphaima rok no tang ase phunugui maro hairok pun wansukma no heda bo nugui sirungthung chini phai tongnai chrai okra bura oma hingke khoroksa bai khoroksa chuba laithung phailaithung nuglaithung haiki ruphaithung hinai no kwbangma bo simi hamya kwbangma dunia o hamya tongo Tripura hao Awan bagai khoroksa tei khoroksa hamjaklai sirungthung hinai chung oba hairok no ma phunugo ke je bono chung yafarlai sina kisa ruphaisidi nor yasak sidi chibai thangchidi ta mo total busa kha 4680 mo bahaino bini o sak najak thani o rang bai khe chubajak thung hinai borok tini ruphaikya o Rubinan bantang kangke sab sukang chengkha norokhe ruphaina hinai baike sung iko sini amsayo tabu binani bini buka jak bini buma tongo ga bono khobono chini engo telema duski malakati amsai ni sing kai khobor man kang kai bo sikang singno khobor sakang kai sing pal khanyo palni suwa mungo henyo sini dukan pat do ko suwa lai bo para khang kanor ke sini bo malakati dukan tai duski bazar tai sini trisabari le station go thonga do bum ki sar basidi sini jatoni abono ani bum kai jiten do diploma kai abono pulas kan khobo to ni saine hinkai bisolo ki diploma kai te khoksa to yang solmila diploma kai kai pingo ani diploma nor joton da para kaisa sang para kaisa ni no nong paran bung tamo sini paran bung kai malak thai om biang saida telema duski am sai ni tam phale kya sang tom tom phale tam khlai tong nor ke sang to iko ang khai to ব্যবসা খাই দङ বক তো বড় হাউসওয়াইফ tam ব্যবসা ani hingkai mudi duan tam dugan মানে গোসাইতা acha acha o ngo baji malok ta na bahai ma tong sagar da puila ma suba mane na obon se sikang suba ka tini na puila first time thumoi sang suba phayo Rubina ni bagai bahai ma tong bkhawa khatungoi tongta sang khatung bkhawa aram da nang bunya suba man na kost dang kosto tong ya sang tiaw waisa thungkang kai pore dino busung ma haken thumoi suba nai gila borok busung nugui tongo tam khai sing bono puila thum gra khata norle bahai om da puila na omono puila omono sai sakang boi chin parani rok thum laikya sungka jorok ka gerei onyo borok thum boi suba laikya agip sinai bo to hai tongo ngai mo Rubina bai kai omono porthom su ngai bo onyo borong bagile onyo borong bagai sing mathum ya ko ben bagai simina sing neto bono ka jibono puila omon nani bini neto nugui photo nugui sing tikiliya sing om tikile basa boi thum boi tini bono suba sori lai phaikya bom tike bana ham thang to bini jibono na mun suba sobai phano ningke bahai ke bkha phaikya omai ke subanan bagai nang phai bo thangja 10-15 din phai thangja nang bin tam klai bin mawai asal klai hota gang 10-15 din phai thangja nijibo gariba ar ke pham thom kharane hanang iko paran borong saya ko sabna sakang sai ke ningke iko bonono sakang sau ngai apare borong sai tai kenai da bono sai pro ke bokhe tam hungka thom la nai hata chelaw hiya
ang sagan thumlani hini sang kam khailai kata an pore ge nang ke samna sai kya angkai nang futurok phunok khai sing futurok sakang whatsapp tin halai kata no bo sapaman pore bang ke nang ke samna logi san kya sakang salai ge nai sing futurok sakang mana nanggo amoni pore sing tiar khaime pore sing dol thumnai hini sakata angkai sing borong na thumkai bor nai heno sing 4-5 jona thumlai kata sin logi tai no ke sam sai kya angno sawo kuni khai thangai salai ta sing kuni khai thangai salai kata angkai tai dol yang selakhe bai ke khobja ka bo khai singno sapota re kata no thumdi ama buri rok ni kamba buri rok thumdi sing chela to auto nokhana nanggo angkai singno yapari ri kai siwa kam no khai kata khangpur tangpur bahai rok experience bom hai bukha ma tong bom hai rok aba tai tam thajne bakha mukte kalai lama rok nu yang tong ta o khangpur rogo belai de kok ma sa bahai sama jaga sawa ya ja khai dokanya o momotin chi ni horta je simon jar rok putei singya na sala sekala bri sekala rok nokhanya ro horta rubinan chini tong ma kheta sini tong ma kheta mamati jaga ni rok hin sai ne to nugui borok aba hai khai chata tang ko din rok ma thum kana ro amle 3 din nok thum kana kai para ba chadi bare ro agoro budung agoro thangka hangkai iko songna rok bongna rok nangmla sing ti saja hangkai ko bisi thomalia je thoman simpana rian hene sang phaikata hangkai ba saya no nokhanya ne to nokhanya ribota keda hanjak hinjagya khangna thangpur rogo hinjagya na hinjagya ro hade ing de hin jato na hilai bilai ta bor dus ki bajan bor no tam sanam sang sagat da nang no je nong khangna thangpur borok do rohor ka borok bo ya khali rohli heta ang ba kaham kareng khain tongwai to je choba mani hamoi chai tongwai to je joto no mangsa bepar khanya miktang thektang phalnai rok joto horo borok tai ba hamoi chai tong tho hene ang ma jano gota uska ngo bo sing sikla rok no ro phaiman ne abu bo sing naile na borok bo belai khin kosto khlai re phakyang ka tini bo ro phaiba kya ase kwbang ma chuba nai rok borong bumung do sang sabai mandiya Google Pay bo kwbang ma chuba nai dingkha phai bo chuba nai kwbang mon bangkha khangai chuba nai rok bo kwbang mon bangkha nukja gya oi thangna chubai simi thangnai rok bo kwbang man tongo apto to busro ka khana 1 lakh bisi ka khana sorong nongon 1 lakh do parang khana o rang bai tam khlai tong doctor dilin la si tongo na yo apa ba nya orang bai mangta bithi rok pa yo suji kwang sa 3000 rok ka ba kiri ma tongo uskang bo 10 din tongo yo se am bai mang beng soli tong khodrang to pai be ko to am ban soli tong ta to ta ka ba ke ke bahai hospital te si sena da nang onyo jaga ro thana da hin tong o bairo to boitelang na ma jagan sangtalang na ni tongo buskang ma saro ta kisa hamka talang hin tong ta tabule bum hai basa kisa dokhlai tong ko hangka sas kosto ngasung bisi asu kosto nang jagle ta khe borok ano je asu kosto khai ri man ta double bong thani nukhungo suk santi man thun tai puisa double no phaibai thun jeska pano sabai thun saya nangya khai kosto khai tong manan bagai an besan bagai joton no lokorong nai kloi tong ma ba hamtun no ang makan bekhaban yo hamja ki tongu an bagai se nang ni khai be merok hamtun hne ang asa khai tai ba hamtun aso kosto khai satung hnya khai borgan bagai subai tong mai meni lokorok hambai chitun tai bo ang bo hamjitun hne anu bo hombai tun borok khak tu tino besuk joti kosto khai tong an besan te ye Lukurok bo dukhu nangjagai no ri tong phai bayo hambai tun jotona hambai ruang bakhabai na hambai ru ke khan ta tu sing paile sinai borok bo lama hasal borok bo yang kija phungchi de otu bai seng telamura duskini borok bo phaile jao samung hum khibe sing borok bai te ase kok salalia borok joton kap tong mai kha rubina na hamjagai khairuk jagai yang naile ni borok bo te kisa kok sai thangsi teng ke tini bai sang la sinai joton hambai